Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdir awbyav-awr narhaq geuf-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar-aq, naef sanqpaq nawmaf jawr-eu garnae caevdov taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr tanqpuq luf-eu gardzaq garkawv tiqkawv na-aq, nawr Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdir awbyav-awr aerdawq narhaq-eu gar maqghov shaw-euq khoerkeuvni maqpar lar nya siq. Heu-aq, Kalizaq ghawqmya ghaq-eu daefzir-anr nae byov-ir taq-euq jeq pyeufmae. Aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Ngar dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aerkhawf, ngaq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq baoq maqanr nya-a. Ngar aqjox-aer yajanr-eu la laer aer-eu mae. Maqtaeq deuvma 17-anr nae ngar aermawr naeq nya. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq zaqyo aqli tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, naef saqdaq nae khaeqluf-eu aqyawf-euq aqli-anr lavsav naeqlaf laer Yeqsur-anr tanqsar lar-euq mae. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 17-anr nae 18. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Arma-ir, nuijan maqanr-eu nanrpov-aer daef-eu heuzir-euq tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf naeq-aer armyan keuvni yajawr-awr ya or-eu lasiq. Aqyawf-anr ngar jawr-eu gar sheuqlaf-awq. Yeqsur naef khoermawr-anr daeq ngae, naef khoermawr aqyawf-anr nae dovle-euq mae. Khoerngae yamq-anr nae nar-aq, aqli khoerghaq taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 17-anr nae 18-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq-or, zaqlanr deuq naef taedov nya-awr nargawr lavsav nya-eu baoq za-euq mae. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 1. Aerkhawf, aqyawfmaf zaq khoerghaq-anr ur-eu naef khoermawr-anr maqtaedov nya-eu mirnae zanqler taq-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur naef khoermawr taedov gar yamawr-euq nar-aq, jeqnan ngae Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu, Ngamaf aqjeq mirnae maqtaedov nya-eu la laer narhaq-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf jan-eu ghaq maqkhav-eu mirnae mae. Ngar nawmaf-anr aqdirmar-aer aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiq-anr nar-aq, nawr heugar nae khoerpaw jiv ir-awq laer gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae jiv ir taef-a. Khoer uqtaf, nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav-ar. Aerkhawf, naef heujeq-aq, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu maqngeur nar-aq, maqtaedov nya laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 20-anr nae 21. Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq-anr yawmuiq-aer haw-awq. Aqyawf aqdirmar-aer guiqlanq shar-awr dzardzaq sheuq-eu garkawv panmaeq taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq heu-anr maqghov shaw nya-a. Aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, naef taedov-eu baoq bimyaq lar-eu laer shar-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer maqngeur-a. Nawr dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu-aq, nawr Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr awbyav nya dzaeqlar-awr narhaq geuf-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqyawf-anr ngaeq-aer awbyav-awr narhaq geuf nar-aq, Miqyaer-euq baoq khawf nawq-eu daefzir pawnae ngaeq-aer yoerdov lef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr awbyav-awr narhaq geuf ma. Yeqsur-aq ngamaf-eu ghaq hawr-eu ngamaf-eu baoq pyeuf-awr, maqnaqler ni ngamaf-eu daefzir pawnae yoerdov luf mae laer hageuf ma. Khoer-aq, nar-eu tsawrhaq-anr lavsav-awr naef taedov uqtaf, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-eu gharduq mae. hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdir awbyav-awr nae narhaq geuf-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq ghawqmya ghaq dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu-aq, aqyawfmaf nargawr lavsav-awr naef taedov-eu baoq bimyaq lar-eu gharduq shar-eu mae. Aerkhawf khoerlof-aer maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu-aq, aqdui Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr aqdir awbyav nyalar-awr narhaq geuf nya-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer janr nar-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer nae Miqyaer-euq baoq yoerdov lef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.